Club Junta, building better Africa. Mene amalawi mmamvera nkati mwa mtima mwanu kuwawa ngati simumvera Limpopo FM ndi mmeneso ineyo nkati mwa mtima mwanga mmandipweteka posabwera pamaso panu kufuna kukuwuzani kuti chikuchitika ndi chani. Mmene mumamvera kupweteka inoyo chimozimozi ise ine mukamatumiza ma SMS aja ndimafunanso nane kuti nditumize ma SMS kuti amalawi kumene muliko koma muliko bwino, amalawi akunchinji muliko bwino, nanga ino akudowa muliko bwino, nanga achewa 4 miliyoni muliko bwino. Mmene ndimamvera kupweteka mu mtima mwanga ndi chimozimozi mmeneso mmamvera inu kumafunsana kuti lero Comrade Ntanyo wayankhula, kuti lero Aponika Lindo wayankhula, kuti lero Wabakiri Mulusi TV sana tulusi, ayi anthu onse sana tulusi, zakhala bwanji. Mmene mmamvera kuwawa nkati mwa mtima mwanu nchimozimozi mmene ndimamvera ine, nchimozimozi mmene amamvera Aponika Lindo, nchimozimozi mmene amamvera Wabakiri Mulusi nkati mwa mtima mwake kupweteka kuti koma lero sinafikira amalawi aziti chani, ndili bwino kapena sindili bwino, kapena vuto ndi chani. Amalawi kumakhala kusakasaka kuti tipeze information yogwirika, kuti tikamabwera pano tikamakuwuzani information iyo olo ikamafikira ainakewo amene akupanga zimenezo azichita kuziwa kunena kuti koma apa ndiye munthu uyu wandibaya kunsana. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Ndikulandira nonse amalawi amene mmakonda Limpopo FM konse kumene muli, ndikufuna ndipereke moni wapadera dera koma dzinali ndofuna ndipereke moni kwa moto. Akuti moni kwa moto moto tuma wocha ndeni kuti inde moni kwa moto. Mazulano ndofuna moni upite kwa moto amene ndizanga zina lake ndi moto, nangala abambo ake abambo ake ndi Timisani, moto Timisani. Program yathu ichigawo cha kumadzulo akutipasa ndi aja MK and JP Transportation amene nambala yawo ndi 0698806464 0698806464 MK and JP Transportation. Ndikuti kapena tinene kuti Mamkwa Bopela Transportation amene wamapezeka ku Cape Town ku Graspa Park ndamene akutipasira program yako mazuloi komanso sitikuyiwala amene akutipasira program imeneyi ndi Sister Gloria ndamene akutipasa nambala Gloria Transportation amene watu akubangwe. Nde chifukwa chono tikuthamangira nthawi amalawi, tikuthamangira nthawi tikupasani manamba a Sister Gloria komanso msayiwali kuti tili ndi transporter winaso wakubalaka. Onsewa ndamene atatipasire programu yathu mmawa
koma lerolo program imene yakuti pasira ndi aja MK and JP Transportation amene akupezeka ku Malawi pa 099 6387001 mukatero mwapeza akunyamulireni katundu wanu anaka ife ku Rustenburg kumene kosoma transporter tiyapeze akatipeza pa Limpopo FM pa manambala athu tibweraso tichita advertisement nosa kumpumalanga musadandaule matransporter akhala akutiimbira kuti tachitire advertise pa Limpopo FM titamangire nthawi. Ukathokozela kuti zinzuluje lipoga muenda ona ifeyo tinawuzila kuti tipasidwa ma 50,000 nawuzila kuti tipasidwa ma 50,000 ndetakumana ndi anthu aja matundu anatipasa ma 5,000 kudula kuti mission ikana kuti ateka atipasa ma 50,000 kwaona ndiye kwapezeka kuti basi kuitanidwa kwawo ainga kuitanidwa anthu ochepa akula kulena ndiye nawo basi kuitanidwa kupita kumalo kuchi basi akuti kazi kali ng'oma amene anayilanisa kwathu kwathokoza kuti basi mwagula ntchito tamandika yanjalo kumeneko lumanitu lamwandi ama 5,000 majina toma ndikuti anje ama 50,000 kumeneko hataina yake auti hajikira basungu muone zitamina masukule ya zose sunana itana inatoma kama zona ndia achina yote ndiga zinatoma masiwana kazoka bwanji kumene koko sinanga fitina ngoza kuti division ya kuti aone ndevu bona kuti 50,000 natamangera kuti yapasa 5,000 kumantrena ndi 50,000 kumeneko eruma ndiza kalira ndira si basi kumene sizambira suya bwa kana 50,000 saumene kujande iya sikulati kuluza moyo sutumele fatwa yana ausa namba kukwera aso one mugazi makhalira kwa namba kukwera basi chapfindu chapeza ku ifendi chikwanje chiye ati basi hoji chatu basi tilule mitengo nakati panga kwanje mani isatu tenkani aketu akeni zikale ng'oma kugawa zikwanje President akale abakiri mulozi mwazimvera noka akeni zikale ng'oma ndamene amagawa zikwanje amayi Joyce Banda mwazimvera noka akeni zikale ng'oma ndamene amagawa zikwanje anyamata amene analonjezedwa ma 50,000 alandira ma 5,000 oka anyamata amene amaoneka ngati anala kutsogolo ndamene apasidwa ma 50,000 achinyamata timakhala tikukuuzani musamatengeke ndi zinthu zopusa lero taonani kukakugwirisani ntchito ndikukakupasani 5,000 apolisi muso waso umboni amayi Jessica Bwira muso waso umboni manena mmapanga matama kumayankhula kapante anali atalekeza pati mmapanga tu matama tikufuna umboni na DPP mutiuze kunena kuti ifeyo umboni wake ndikutenga tifetiri MCP umboni upose pamenepa anyamata atu akuti apasidwa ma 5,000 malu ma 50,000 was sharing the money Kale ng'oma man of the match amene amagawa ndrama zonena kuti izi ndrama amene amagawa zikwanje keni zikhale ng'oma umboni usowekereso pamenepa this is God weritajwa yese mtufunori wose wantu dziko muno umene umavina timati gule tikali dambwe ndefulitsando dambwe kulitsimba dambwe ndimaina ena amene tingawatchule m'madera athu pa dzina lokuti dambwe
achirana pakuyankhula mawu awo okuti dambwe siolakwika palibenso chifukwa chimene achihana ndikuchiona kuti akhoza kupepesa chifukwa achihana sadatchule gule amene amapezeka kuti ambweko kapena nene kuti gule amene amapezeka kumadziko sadapezeke kumene kwayi sadatchule dzina lake angoti dambwe ndisisakwaona achewa chifukwa choti kuti atchula dzina la dambwe ife kuno kumangoni dambwe tili nalo simba nchifukwa chani ife sitilakhumudwe ayawo ali nalo dambwe chando chifukwa chani sadakhumudwe kodi izi zadza ndi ndani nzomu mchitidwe uwu ukapitirira achewa ndikufuna ndikuwuzeni anzanga mudzakhala wovutika mudzazunzika chifukwa mitundu ina ya anthu izidzakudani ngati mene inuyo mukwadira chonchi tiyeni tikondane tiyeni tigwirizane udambwe kumene timati kumadzi pachichewa kumakhala nyawo zosiyanasiyana zimene zimatuluka kumene kuchako kuli nyawo ina dzina lake timati chilembwe kudakubanja achilembwe adamba abwera poyera nkunena kuti nchifukwa chani mwatulutsa nyawo dzina lake nkukhala la chilembwe kuli nyawo kumene kuja dzina lake timati abingwa akubanja kwa mutalika kwa bingu anabwera kunena kuti nchifukwa chani mwatulutsa nyawo dzina lake nkulitsa bingwa tikuti kuli nyawo dzina lake apita adabwera akubanja la mutalika kunena kuti mwatulutsa nyawo dzina lake apita kutero ife akwa chilembwe kuchira sulo zina limeneli sitikulifuna kusakhalenso gule otchedwa chilembwe sitikuzifuna zimene zife akwa chilembwe panopa kuli nyawo dzina lake chabwera kudakubanja kwacho mulada apita kumene kunkulina kuti ayi nchifukwa chani mwapereka dzina lathu la m'bale wathu kunyawo ndiye munthu kunena kuti kudambwe nkulapa apa zingonezeratu kuti tiyeni tisinthe kaganizidwe mindset change imene achilima biyena ankaphunzitsa patanalicha zina ankaphunzitsa kuti kale kaganizidwe kabwino kuti anthufe tidziona ndi nyengo imene tikudutsa tisakhala oganiza kaganizidwe kachikalekale ndipo mdziko muno mawu tena kuti ife ndife ambiri awa ndi ochepa ate palibe amene anganene zake kuti ife ndife ambiri mtundu uliwonse mdziko muno la Malawi ngochuluka palibe mtundu ochepa ndipo sitinamve figa yakuti 14 miliyoni ndikwachewa ankawalenga ndani amene akawalenga figa ya 14 miliyoni ndani nanga amene ankawalengayo adakuza nikuti angona alipo angati amene ankawalengayo adakuza nikuti alonga alipo angati nanga arumbuka alipo angati ndiye inu zimene zinazidziwa kuti tisamale mmalankhulidwe tiyeni mafumu athu achichewa magugu athu ngati zina tiziona zokhala nazo serious inu ndi mafumu athu ife ndife ana anu chilichonse mafumu chimene mungalankhule ngati ife ana anu tiyenera kumva
mafumu nonse amene mumapanga press briefing amene munakhala pamene paja mundichitira umboni kunena kuti Richard Chimwendo wakupeperesani watenga ndrama kukupasani kuti mukakhale pasi muzikayankhula zinthu zimene simukanayenereka kuyankhula. Ndi chifukwa chani mafumu achichewa momwe kuti inuyo mukanakhala amodzi mwa mafumu obweretsa bata ndi mtendere pakati pathu, koma inu ndi amene mukubwera patsogolo ndi kumafunanso kumaopsezaso amalawi eni dziko okhala mdzikomo. Enoki Chihana anakulakwirani chani? Enoki Chihana wokhala mwana wanu wa kukasungu. Enoki Chihana mwana wanu wa kukasungu, mwana wabadwa kuchifumu amene akuziwa miyambo ya gule, nayeso analowa guleyo. Koma wina wochoka kwa mvumbwe ndikubwera kuzakupeperesani inu achewa. Kodi inu simaziwa kuti Richard Chimwendo kwaho ndi kwa mvumbwe? Kwa mvumbwe kunamba kwakhala gule wamkulu. Chifukwa chani mafumu mukulola kumapeperesedwa chifukwa cha ndalama? Very unfortunately kunena kuti anthu mwakonda ndalama mwasiya kufuna kutumikira anthu anu. Kukapanga press briefing against Chihana for nothing. What you will benefit? Olo Chihana atati amangidwe ndi boma, mafumu muchita benefit ndi chani? Inu simukudziwa zonena kuti anthuwa akuthawa milandu. Anthu akuthawa milandu ndipo akuyesesa kupanga china chilichonse kuti aithawe milandu. Amalawi lero chigawo cha kumadzulo ndikufuna ndikuuzeni zimene ndakazitola kuchoka ku military kunena kuti kodi ndege imene inachita ngozi ija zinakhala bwanji, chinachitika ndi chani. Lero madzulo ndikufuna ndikuuzeni, ndipo ripoti limene anapereka aku military anabisa zinthu zina, ndeine ndabweresa zimene anabisa aku military. So this is Comrade Ntanywa Parimpopo FM. Ndizomvesa chisoni chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti a Michael Usi auzidwa ndi achakwera komanso a Richard Chimwendo kuti nawonso apangise convention yawo. Chipani chimodzi chomwecho ma convention awiri. Kodi ndi chifukwa chani mukuchikakamira chipani cha UTM? Ndikufuna ndifunse, kodi chifukwa chani mukuchikakamira chipani cha UTM? Mwaonamo phindu lanji mu chipani cha UTM? Mukuopa chani mu chipani cha UTM? Inutu milandu muimbidwa, mufune msafune milandu muimbidwa. Amalawi ndikufuna ndikuuzeni maina anthu omwe anapita kukagula mashini a Smartmatic. Maina anthu amene anapita kukagula Smartmatic. Ndipo ndikufuna ndikupempheni amayi Joyce Banda, ndikufuna mundimvese bwinobwino, komanso Amalawi ndikufuna mundimvese bwinobwino pa chinthu chimene ine nthawi zonse ndimayankhula. Maina anthu amene anapita kukagula mashini a Smartmatic panali a Ephraim Chivunde. A Ephraim Chivunde ndi aja omwe aja a Vice President amayi Joyce Banda. Ina amayi Joyce Banda ndilibe nawo chifukwa, ndimawakonda, koma ndimafuna anthu muzingondisatira kuti zinthuzi mmene zikuyendera, mmene Comrade Ntanywa akuyankhulira. Kodi kwenikweni tisake mutu uti, tigwire mutu uti? A Ephraim Chivunde omwe ndi a Vice President achipani cha PP, omwe mtsogoleri wake ndi amayi Joyce Banda, ndi amene anapita nawo ku ulendo wokagula mashini a Smartmatic. Mukundimva Amalawi? Nanga ndanena kuti amayi Joyce Banda ndoyipa? Mundisatire bwinobwino.
a Ephraim Chivunde omwe ndi vice president wa chipani cha PP omwe mtsogoleri wake amayi Joyce Banda anali nawo mugulu lokagula mashini a Smartmatic. Ndipo munthu wina anali kumeneku anali Amakifaleni Ngwinjiri amene anapita. Amakifaleni Ngwinjiri ndi mwana wompeza tizinena chocho wa mayi Selemani amene amayendesa ndege imene inachita ngozi kuchikangawa. Bambo amene anakwatira amayiwa mwana wompeza ndiye Ephraim, not Ephraim, ndiye Makifaleni Ngwinjiri. Ndifuna tu mundimve Amalawi. Makifaleni Ngwinjiri amayi yake ndi amene amayendesa ndege imene inachita ngozi ichi. Alikomredi Longosolani, chimene tikufuna ife ndikumvesa ndikuti Makifaleni Ngwinjiri amati akaona amayi Selemani amati amayi yake omupeza ndamene anapita kukagula nawo, amene anapita kukagula mashini a Smartmatic okuti abere chisango. Niki Chakwera mwana wa president ndamene anapita kukagula nawo mashini amenewa obera chisango. Aaksi Mwanga ku polisi ndamene anapita nawo kukagula mashini obera chisango. Daudi Sulaimana ndamene anapita nawo kukagula mashini obera chisango. Ndipo Abendulo amene amagwira ntchito ndi Daudi Sulaimana ndamene anapitanso kukagula nawo mashiniwa. Amalawi kumene ndimafuna ndipite ine ndikuonena kuti amayi Joyce Banda amaona ngati kuti ndimadana nawo koma sinimadana nawo. Koma nkhani ndionena kuti mwaona ntchito zimene akugwira vice president wawo akutumikira MCP. Ndiye ndikudera nkhawa kunena kuti kodi mawa sitizaona ngati zimene aona achilima kapena mwina ndi zinthu zogwirizana. Pamenepo ndi pamene tuine pakundisokoneza mutu. Amayi Kousi amaoneka ngati ali limodzi ndi achilima. Lero taona amayi Kousi manga amene abwera amayi Kousi apa pofira apa poyera apa pa blue. Lero mpakana akuti iwo apanga convention yawo amayi Kousi akuti apanga convention yawo. Kodi mayi Joyce Banda mawa sitimva kuti achivunde nawo sakukapanga convention yawo ayamba chipani chawo. Mwina Malawi amene mukundisatira
anthu awiri achipani chimodzi, wina ali ku chipani cholamula, wina watuluka mu mgwirizano. Ndithandizeni Amalawi, mwina ine ndi amene khutu langa sili kumvesa. Amayi Joyce Banda, tikukunyadirani, mukuyenda nawo Amalawi limodzi, mukuyenda nawo tu azipani zotsutsa limodzi, koma mantha akundigwera. Kodi sinu kazitape kuti zimene zizinenedwa uku muzizitenga nkumazipitisa uku? Amalawi ndikufuna mutithandize, mwina ineyo ndi amene ndili wofoira. I would comrade Daniel, there is a sense. What you are talking about, there is a big sense. We need to watch this with a big eye. Hey yo, beats to the love. Calling. Kwashenda zuga ninja mimba mungondi wawa ndekandi ungolila azanga ungonditawa ena ungondisala ntima ungoswega. Don't harm feeling. I'm just a hinder soldier, but I can't feel the blood. I'm trading, but nothing. Ndapasidwa mafunso komanso ukhalaso ngati uthenga. Amalawi ambiri akuti akumaona Richard Chimwendo Banda akumapita ku BICC siku lina lililonse, ndipo anthu amene akhala akukumana nawo akunena kuti kumeneko ali ndi kalumu kawo. Kodi kumeneko amakapangako chani? Amalawi nthawi ino yakumadzulo ndati ndikulongosolereni ripotiso ndi mmeneso nane ndazipezera kuchokera ku barracks kunena kuti ndege inachoka ku Blantyre kupita kukathirisa mafuta ku Zomba imene inatenga amalemu achilima, ndipo ndege ija anakamwesa mafuta inamba ulendo, ndipo ndege imeneyi inali ikuoneka palada. Ndege imeneyi yakhala ikuoneka palada, ndipo anthu amayankhulana, ndipo amayendesa ndege imeneyi kuchoka ku Zomba kupita ku Mzuzu anali a Major Selemani, ndipo ndege ina iliyonse luti imene imaenda ikamapita ku Mzuzu simaenda luti ya Chikangawa. Ndege ina iliyonse imaenda luti ya Lakeshore. Kodi chinachitika ndi chani kuti ndege imeneyi ikapezeke zonena kuti ikupita ruti ya ku Chikangawa? Kwafusa akunena kuti amafuna aese kuti kodi ndi bwino kukazera ruti imeneyi, kodi kuyesererako mukayeserere mukupita kumaliro a munthu wina akasambala mutatenganso vice president. Ngati inu a military simukanatha kukwanisa siku lanu lanokhaloka kunena kuti tiyeni tiyese ndegeyi tiyende ruti ya ku Kasungu tione kuti kodi zikhala bwanji ruti imene ya ku Chikangawa. Nthawi zonse ndege imaenda ku Lakeshore. Chinapangika ndi chani kuti ndegeyi mpaka ikaende ku Chikangawa? Amalawi muziyankhe nokha pamenepo. Ndipo Amalawi ndege imeneyi amayendesa anali Mai Selemani, ndipo akuyendesa ndege imeneyi Mai Selemani akuyendesa. Kodi chinachitika ndi chani?
Mai Selemani ndamene anaendesa ndege imeneyi, ndipo Asambalopa ndamene anali mbali ina ngati piloti amene angathandizire china chake chitachitika mwazizizi anali Asambalopa. Selemani ndamene amaendesa, ndipo anaendesa ndegeyi Amalawi nthawi imene amafika ku Kasungu, ndi pamene mishoni ya anthuwa inayamba, chifukwa chonena kuti ku Kasungu ndi kumene ndege ija inapezeka zonoti sikuonesaso palada. Mishoni inayamba ku Kasungu, kenako ndi pamene ndege imeneyi inakamenya kaphiri, ndipo itamenya phiri ndi pamene Asambalopa ataona zimenezi ndamene sopano anaitenga ndege ija kuti athandizire sopano kuiyendesa. Kumbukirani kunena kuti amene anaendesa ndege kuchoka ku Zomba ndi kumapita ku Mzuzu anali Major Selemani. Ndendi kufuna inu a Commission of Inquiry amene mwalembedwa ntchito ya Commission of Inquiry mulipoti mwanu izizi zipezeke mwezizi. Nanga simu kuti inu mwalembedwa ntchito pamene mwapasidwa makobiri aliyense ali kunyumba kwake, chiyambire ni Commission of Inquiry ndi munthu mmodzi yemwe sanaitanidwe akujema na abwera akuthandizira kulemba report. Malawi stands ready to meet the global goals by consolidating the gains it has made over the last decade. We will finalize our national agriculture policy and align it to the Malabo roadmap and Malawi's existing SADC compact. We will not only achieve food and nutrition security for citizens, but also reduce the rates of stunting to 10% and underweight to 5% by 2024, 6 years before. Amilitare mena mapereka ripoti lao sana fune kutuza chilungamo kunena kuti palibe ndege ina iliyonse imene imaenda route ya kuchikangawa. Amaopa cha ndege imaenda route ya Lakeshore, ndipo iwo akuti amaesa kudusira kumeneko. Ndendi kuti mumaisa bwanji kudusira kumeneku, chikalire nicho mumapita kumaliro. Kodi simukanakhala ndi nthawi yanu yokayeserera ndege imeneyi kuti kodi tsiku lina titazera uku kupita ku Mzuzu chingachitike ndi chani? Zomvetsa chisoni kunena kuti Malemu Selemani anafa imfa yowawa. Malemu Selemani anapita opanda mutu, ndipo mutu wa Selemani kumene unapita sumaziwika mpaka pano. Nchifukwa chake aboma amakana kunena kuti maliro wa Mungu tenga musakaone nkhope ya munthu ina aliyonse. Ndizomvetsa chisoni Malawi kunena kuti mutu wa Selemani amene anali pilot, Malemu Selemani anapita opanda mutu. Olo titati tikafukule bokosi, olo titati tipite tikafukule ifa kumbomba tikapeza mutu wa thupi la Selemani lilibe mutu. Zomvetsa chisoni Malawi zimene anazibisa akumilitale osafuna kutuza ife ndi zimene ndazipeza nitapita mu barracks kukafufuza kuti ndege yetu inachokera kuno ku Zomba inathiridwa mafuta kuno. Achama nena zonoti mafuta analochepa zonama, ndege inathiridwa mafuta ku Zomba. Oditile bwanji faya shiri mandanzawo sijiza iwara ifaya ndia wayowawa ianza nomose semutende zawona nesu oyo Amalawi imfa
imene izakhudza anthu ambiri amaona ngati ndi nduna za boma zokha, ndipo gulu limene linapita kumeneko, munthu amene amasogolera anthu amene anapita kumeneko ndikuwuzani kunali anyamata a National Intelligence Service amene anasogola kupita kumeneko, ndipo munthu amene anali pasogolo hey, Ripopo ndi Cobra ndi Daiwa. Malawi bungu banga buyine bungu waninga kuiwa ini maisa ndimulota koma indi tulizeni. Mulibanji atemba chako nyamata wa National Intelligence Service ameneyi ndamene ananyamula anyamata kumapita naye kuchikangawa. Temba chako ndamene ananyamula nanga si a commission of inquiry mukufuna kufufuza ndetu kukupasani mutilembele report tikukupasani report. Atemba chako ndamene ananyamula anyamata ena a National Intelligence Service komanso ndamene ananyamula achina Dala Kadula achina Pakamisa ndi gulu lawo kupita kukagwira ntchito kumeneko. Commission of inquiry tumuzilemba kumeneko. Hey. This nation, ino Mungu agwirizane zonena kuti mundiphe ineyo ndemo sana ndiphe china chilichonse chikubwera pambalambanda after program iyi audio ya kuchikangawa ikubwera. Omasokuluza kwa Malawi usaneneka Amalawi pamene ndikutuluka pa Limpopo FM ndikufuna ndikuwuzeni kuti tikhala ndi ma demonstration anyo ku Malawi kuno ine sindikuchoka mpaka ma demonstration achitike. Azipani zosusa sa alephereka ma demonstration ife Amalawi First komanso for regions organization ndi mabungwe osiyana achina Steve Chimwaza achina Kinka ndi anthu ena onse tikupanga ma demonstration anyo kunena kuti panopa registration phase 3 sikuchitikaso. Phase 3 sikuchitikaso mdziko la Malawi. Musayerekezenso kutumiza anthu kuti azikapanga kalembero wa phase 3. Anthu nonse amadera onse musapite kukalembesa tione kuti amene akavotere MCP ndi ndani. This is Comrade Tanyi wa Limpopo FM akuona ngati kunena kuti achenjera osapitaso kukalembesa, ndipo siku la mavotiro akalilengeza kuti ma demonstration chisankho chilipo ndi pa 16 September tonse osapitako tizachita boycott chisankho. Lizakhala dziko la Malawi loyamba kuchita boycott chisankho anthu mama wakucha osapitako ku masenta ndeti zaone kuti azalengeza kuti wawina ndi ndani pamene anthu sanapite kokavotera. Limpopo FM ndi Comrade tipeza njira zolangana inu zilangani zilepheresani ma demonstration mbali inayi Amalawi tigwirizana zonena kuti boycott chisankho pasakapezeke wina aliyense wopita kuzisankho ndeti uoneso pano ati anye ndi ndani. Limpopo ndi Comrade Tanyi wandikufunira ni mafuno abwino nonse. Mulibanji atupere muluzi, mulibanji Enoki Chihana, mulibanji Peter Mtarika, mulibanji achea kuchitekete. Maitros Banda mwaswera banji ine ndakuika ni mplakesi ndikuchosa ndimo ni mplakesi mukazanduza side imene mwayimirira. This is Comrade on Limpopo. Limpopo. No. When he suffers a disease? No.
when he eats a soup made out of a poisonous mushroom? No. A man dies when he's forgotten. Kuti ndikutumizireni magalimoto amene anakwera anthuwa. Ndasazika. Pamene ndalekezera mawa ndizapitiriza ndikuwuzeni kuti kumapeto kwake atagwira ntchito zinakathera kuti ndizambira pamenepo. Club Junta, building better Africa.